реза хуьлда, массо а кху схьа мел веанчунна. Со нохчийн маттахь вистхир ву. Дукхахболчарна со гӀаьстин маттахь хилахь а, тахана нохчийн маттахь вистхила лаьа суна. Вай массеран болу мостагӀашка вистхила лаьа суна. Тахана аша хадийна болу доза хӀинцалц хадийна дацара аша, дуьххьара хадийна ду аша хӀара доза. ХӀинцалц хӀара доза шуьца хада ца далуш дацара тхо кхузахь. Шу зударийн, шу гергарчу нахана кхузахь тӀе ца кхийдалуш дацара тхо. ХӀинцачул тӀаьхьа царна тӀе ца кхийдалуш, я царах кхуьйруш, я шух кхуьйруш, я и таро йоцуш аьтту болуш Ӏаш дац тхо. Иза тхайна и мага ца деш, АллахӀа тхайна и магийна доцу цундела, и тхайна мага ца деш Ӏаш ду тхо. Шу тӀекхойкху нахана, тхан гергарчу нахана. Тхо тӀехьоьдур дац шу гергарчу нахана. Кхузахь дуккха а бара шу иштта лелаш, модный показ еш, кхидерг еш, шайна тӀеюху-м ийца бохуш, туризм еш. Зударий бара, кхиболу гергара нах бара. Шу цхьаболу нах бу кхузахь, шуьца уьйр йолуш буй хаа а хууш, шу представителаш бай, къайлаха лелаш, цхьаберш буй хууш лелаш нах бу. Царна цхьа а тӀекхочуш вац кхузахь, цара шайгара цхьа билгалдаьлла зулам хьагайталц, цара цхьа зулам даллалц. Шуьца церан цхьа уьйр ю аьлла, цхьа а да тӀекхочуш вац царна. Цундела хӀинца аша хадийна долу и доза а чӀогӀа вон хадийна аша. Иза юха кхана Ӏуьйранна шайна валий а дер ду шуна, цхьаъ далахь. Юха шуьца и доза хадда луур дерг вуй, иза сийсо а хала хир ду. Цуьнга и дан хӀунда мегар дац, цуьнга и дийца а хала хир ду. И кхето а хала хир ду. Цо бохур ду, хӀара аша деш хилча, шуна дуьхьал и санна хӀума дан йиш хӀунда дац. Цундела иза цхьа проблема бен яц хьарийма, кхин хӀума дацар а, шолгӀа дерг цул а чӀогӀа дерг ду. Вайца цхьа хьагӀ, гамо йолу дон, вулахь, кхулахь, генахь болу нахана даима а вайна тӀехдетта, вайна цхьа дийца хӀуманаш догӀу аша дон. ЦӀа вай къоман юкъахь, вай нахана юкъахь лелла а доцуш, дийца эхь долуш долу хӀуманаш догӀу аша, тахана аша динарг иштта хӀума ду и дон. Зударийн тӀекхойкхуна шу, гергарчу нахана, ненахошна, стунцхошна тӀекхийдар, боьрша нахана тӀекхийдар вай дуьйцур дац, хӀинца шу зударий шуна тӀекхойкхуна шу. Зударий тайп цӀийнах болу зударий тӀекхойкхуна ца Ӏаш дон. Стунцхой агӀор болу зударийшна тӀекхойкхуна шу. Сан сайн чуьра хӀума хӀара долу дера, дӀабигна болу и гергара нах, и сайн гергара нах болу дера кхузахь дӀа дийца, дукха деха дийца а, но тӀуш ца хета суна. Амма шуна хаа деза, хӀара хӀума, валлахӀи, хӀара хӀума цӀа ца дахьаш дуй, хан мел чӀогӀа хан-зама ялахь, хӀара хӀума цӀа ца дахьаш дуьсур дац шуна. ВаллахӀи, шуна хӀара доькъучу хенахь доькъур дац шуна, аша диннаг деш доькъур дац. Амма шуна хӀара хӀума дуьтур дац шуна, хӀара хӀума цӀа а дерзор ду шуна, иншааллахӀ. ХӀокху меттехь гулбелла болу массо а нахана АллахӀ реза хуьлийла, шу кхуза дахкарна а, аша дакъалацарна а. Кхуза ца веанарг, кхуза ван аьтто ца хуьлуш виснарг дуккха а бу, но зӀене буьйлуш а, кху хӀуманна дог лозуш, доӀанаш деш, АллахӀ реза хуьлийла, АллахӀа диканца бекхам бойла. АллахӀа вай аьтто бойла. АллахӀа и вай динан мостагӀий, АллахӀан мостагӀий, вай къоман мостагӀий диканца кочара бохийла вайна. АллахӀа диканца дӀа а дерзадойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ислам вистхила ву, шу Исламе дӀакховдадо. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Я всё-таки выскажусь на русском языке, потому что мы находимся во Франции, чтобы все поняли. Мы здесь собрались сегодня по поводу похищений, массовых похищений в Чечне, массовых похищений родственников критиков оккупационного режима в лице Рамзана Кадырова, таких блогеров, как Тумсо Абдурахманов, который передо мной только что выступал, его брата, также Абубакара Янгулбаева, который является юристом Комитета против пыток, Хасана Халитова, Мансура Садулаева, учредителя правозащитной организации «Вайфонд». Этих людей похищают, пытают. Извиняюсь за выражение, здесь старшие люди, но всё-таки их насилуют, убивают женщин, в особенности беременных женщин. Это то, что в нашем народе на Кавказе никогда не было, ни слыхано, ни видано. Людей просто заставляют как-то унижаться, оскорбляют, матерят. Похитили двоюродную сестру Тумсо Абдурахманова, Тахмина Абдурахманова, его сестра его жены была похищена, мать его жены была похищена, беременные женщины, родственницы Абубакара Янгульбаева были похищены. Это абсолютно не идёт ни в какие ворота. И, как сказали люди, которые выступали до меня, это то, что наводит позор, несмываемый позор на наш народ, на нашу культуру, на наш быт. И придёт когда-нибудь время, когда каждый, кто участвовал в этом, будет обязан отвечать за это. И, как сказал Тумсо Абдурахманов, мы не будем действовать именно такими же методами, потому что мы в первую очередь люди. И хотелось бы здесь напомнить слова Анзора Масхадова, который недавно в своём ролике высказался. Как он сказал: «Меня, говорит, воспитал Масхадов, а тебя, Кадыров, воспитал Ахмат Кадыров». Этим мы от друг друга отличаемся. Поэтому также хотелось бы призвать всех к единству, вне зависимости от наших каких-то маленьких политических разногласий. Пока мы стоим по одну сторону баррикад, мы едины. Пока у нас маленькие разногласия, пока в основе своей мы на одной платформе, мы едины, мы должны все выступать, мы должны все защищать друг друга. И я хотел бы всех поблагодарить, в первую очередь, организаторов этого митинга, Ассамблею чеченцев Европы. Без вас, без вашего участия этого невозможно было бы сделать, потому что если бы я сюда приехал, если бы отдельные блогеры бы сюда приехали, они бы не смогли этого организовать, потому что вы являетесь юридической основой этого митинга. Я вас всех благодарю за это. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Хьенан диканийн, вонийн хьошалгӀа, хӀара оха дийр ду, хӀара оха дийр дац боху аьтту ца хьабаьхкина дуккха нах бу кхуза. Дала тӀаьхье беркат йойла, Дала барт цхьаъ бойла. Организаторшна АллахӀ Дела реза хуьлда, кӀентий шайн ма хуьлу кхуза дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, само е, терго е, оха хӀун дийр дара те, оха муха хӀун дича вон хир дара те. Хаза вовшахкхетта, Дала шен дуьхьа дойла, Шамил, Исмаилара, кхуза богӀур болуш дуккха нах бара, хьан ма гӀерта, хьан ма дуьйла, ограниченеш ю аьлла, вай совцийна бу, юха тӀаккха Дала тӀаьхье беркат йойла, вежарий. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла. Ассаламу алейкум. Бисмиллах. Ассаламу алейкум, маршо. Тахана хӀара массеран лазам бу, тахана шен чохь Ӏен йиш ю те, яц те аьлла. ХӀоранна шатайпа ду шен махка, шен дайша шен гар. Тахана шен аьтту берг хьаъ йина, шен чуьра бигина ца хилар, шен лулара бигина ца хилар, бусалба нах дӀабигна, вайн къоман нах бу. Мел веанчунна Дела реза хуьлда шуна. Дала барт цхьаъ бойла вайн. Дала паргӀато яккха ницкъ лойла вайна. Дала массо а цхьаъ хила, цхьа къам хила. Вай паргӀатонан некъа тӀехь чекхдовла ницкъ а, доьналла а, къонахалла а лойла вайна. Тахана хӀокху меттехь гулбелла нах нохчийн кӀентий, йоӀарий бу. Тахана кхуза баьхкина нах, хӀунда баьхкина бахьана а вайн массарна хууш ду. Нохчийчохь хӀоьттина хьал бахьанехь даьхкина ду вай. Оцу хьолан тӀехь цхьаллиг цхьана агӀор, политик агӀор хуьлий, кхечу агӀор хуьлий, цхьа а разногласеш вайн юкъахь хила езаш яц. Адамийн бакъонаш массара а ларван езаш ю. И ца ларъеш берш законца наказание подлежать деш бу. Кхузахь шаьш кехат яздина элира, аса а яздина кехат. Верховному комиссару по правам человека Совета Европы и кехат Дала мукъалахь дӀа а кхочур ду, вай дӀа а кхочушдар ду, цунах жоп далийтар ду. Вайна вешан бакъо ларван хаа деза. Вай бакъо ваьш ларъеш яцахь, ваьш оцу гӀуллакхана ара вай ца довлахь, вай бакъо цхьаммо а ларйийр яц. Хьал охьадоьдуш хи чу кхоьссина гӀаж санна, на самотёке хир ю. Шайна лаахь, вай дӀа а дохуьйтур ду, депортировать дийр ду, шайна луъург вайна тӀехь лела а дийр ду, хӀунда аьлча вай жоп дала кийча доцу церан. Но вай жоп дала кийча хила деза, вешан бакъо защищать ян кийча хила деза. Цундела вай барт цхьаъ хила безаш бу. Цхьа парти юй, важа парти юй, хӀара дуй, важа дуй, и хӀуманаш вайн юкъера дӀадала деза. Нагахь санна вай цхьаъ хилла дӀахӀуьттий, вай ницкъ бу шуна. По кускам, как песчинки вай декъа а делла, дӀасакхийсинчул тӀаьхьа вайга цхьа хӀума а далур дац шуна. Вайна тӀехь дийр ду шуна дан дезарг, шайна дан луург. Нохчийчохь хӀоьттина долу хьал вай массара а вешан цӀарах дӀакхайкхо деза, и санна долу хьал оха ловр дац, могуьйтур дац, и хила йиш йолуш хӀума а дац. Адамийн бакъонаш нарушать ян, любой адам мо дуьнен тӀе даьлча, цуьнан бакъонаш билгалйолу ю, хӀоранна бакъо хила езаш ю. Вай хӀокху дуьнен тӀера кхин къаьмнаш санна, къам ду, адамаш а ду, вайн бакъо ю массеран а. И бакъо ущемлять еш болу нах, уьш в любом случае по закону наказать дан дезаш бу. Тахана шайгахь Ӏедал а ду, шайна дан хӀума а дац аьлла хеташ болу нах, хазна санна чӀогӀа галбевлла нах бу уьш. Тахана цаьргахь Ӏедал ду, кхана уьш кхиберш санна хир бу. Ӏедал догӀуш ду, дӀадоьдуш ду. Адам дуьсуш ду. Адам нийса цӀена чекхдаьлла адам ма Далла гергахь, адамашна юкъахь Дала мукъалахь сийлахь хир ду. Харцо лелош ерг, цуьнан сий хир дац, наха цкъа мацца а цхьана хенахь жоьпе а узур бу. Вайна хаа дезарг цхьа хӀума ду, вай цхьа а партиш, цхьа 30, 40 парти ю суна евзаш кхузахь. И партиша и шадолу хӀума а саца а дина, цхьаъ хила. Парти хуьлий, кхин хуьлий, цхьаъ хила еза. Деш долу гӀуллакх, вай лелош дерг шадерг в одну копилку. Цхьана чу, цхьана да дезаш ду. ТӀаккха в первую очередь вешан юкъахь гӀиллакх хила деза вайн. Тахана ас ала сайна ца лаахь, цхьа хӀума боху. ХӀинца, к примеру, вай варий дайшкахь дуьйна воккхачуьнга дош луш хилла, в первую очередь воккхачуьнга дош луш хилла. Ас суо воккха ву аьлла а ца боху, сан тахана 76 шо кхочуш ду кхозлагӀа мартехь. Тахана кхузахь сол воккха стаг вац цхьаллиг цхьаъ. Дош, в первую очередь, соьга дала дезаш дара, и ца делла, и гӀиллакх ца леладара билгало ю иза. Ас тӀехь бехк буьллу, ас и бехк биллар хӀуьттарел гамонна буьллуш бац шуна, тӀаьхьенна а юха а хаийта буьллуш бу. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала лаьа суна. Вай Россияхь чубоьхкина, тӀом бина, вай мохк, вай къам, вай лардеш, вайн хьалха а бой лелла кӀентий бу, кӀентий бу, йоӀарий бу. Цаьргахь хало ю, хазна санна йоккха хало ю цаьргахь. Царна беш ницкъ бу, царна етташ ю, пыткаш еш бу. Вай уьш бицбина хьан дезаш дац. Вай кехаташ яздан деза, вай протесташ ян еза, цхьацца болчара митингаш оьшуш яц боху, вай тахана кхин трибуна яц шуна. Вай тахана хӀокху митингехь бен дӀаала, дӀакхачо, олуш дерг дӀакхачо, вай кхин возможность яц шуна. Вай митингаш ян еза шуна. И митингаш ян ца еза, уьш оьшуш яц бохуш берш, и гӀазкхийн интересашна болх беш бу шуна. Кхин цхьа хӀума а ала лаьа суна. Тахана соьга цхьа хаам кхаьчна, Цхьа 50 шо кхаьчна зуда дӀакхелхина кхузахь, кхуза Страсбургехь. Церан нах бара соьца связи бойла, гӀо дахьара аша, и цӀа яийта шайн таро а яцара, гӀо дахьара аша. Массаьрга а сан дехар ду оцу нахана гӀо дар, вайн ницкъ кхочуш гӀо дар. Иза а ду. ТӀаккха в дальнейшем, нагахь санна и нах ара ца хоьций, оцу цигахь долчу Ӏедале ас в письменном виде кехат дӀадахьийтина, и нах бехке бац, шу царна тӀехь ницкъ бакъо яц, аша еш ерг преступление ю. И преступление в любом случае Совет Европо, дуьненан юкъара кхечу Ӏедалш, ООН-о, кхечара тидаме эца дезаш хӀума ду иза. Нагахь санна и тидаме оьцуш ца хилахь, юха гулделла, юха кхайкхам бан беза вай Ӏедалшка а, дуьнене, и хӀума вайна тӀехь леладайта ца деза вай. Цу тӀехь ойла а еза, оцу тӀехь болх бан беза вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала барт цхьаъ бойла вай. Вай цхьаъ хила дезаш ду шуна. Вай вовшех къаьстина дан меттиг йолуш дац шуна. Дала барт цхьаъ бойла вай. Ӏадика йойла массеран. Со дӀа ца вахаш вомаш вац. Ӏадика йойла шуна. Умматах ду аьлла Дала, кхечу умматашка хьаьжча, хӀунда ду, стенца къастийна ду хӀара уммат аьлчи, диканиг де аларца, вониг ма де аларца. Ткъа кхечу аятехь Дала аьлла, шуна юккъера хуьлийла цхьа нах, диканиг де аларца амар деш, вониг ма де аларца нах, нах юхатухуш. Ткъа тахана цхьа хало, бала тӀебеачи, хӀетте-ветте и нах хила безаш бу. Ткъа кхузахь вай вовшахкхеттарш Дала мукъалахь царех ду аьлла, дог теш ду вай, иншааллахӀ, сатуьйсу вай царех хила. ХӀунда аьлча и санна долу нах юкъахь ца хилчи, Дала къоманна, умматана неӀалт кхайкхош хилла, хьалхе дуьйна жуьгташех лаьцна дийцарехь, кхечанхьа. ТӀаккха хӀунда аьлча юккъе диканиг де, вониг ма де аьлла нах дӀабевлчи, и ша долу адам а Ӏазапана кӀел дуьйцуш ду иза. ТӀаккха вайна тӀедеанарг а, вай гергара нах, вай йижарий, вежарий догӀна, тӀаккха боьрша верг, стен верг къаста а ца веш, зударий дӀабуьгуш, кхин а дӀабуьгуш, и тӀе куьйгаш кхийдора догӀна, цхьана агӀор вайна зе ду иза, вукху агӀора вайна сийсазло ю иза, хӀунда къоманна тӀеяийтина вайна. ТӀаккха тахана хӀоккхула ара а довлуш, оцу хӀуманна цӀена вайна пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀе ма-диллара, шайна цхьа вониг деш гахь, аша и куьйгаца дӀанисдойла аьлла. Нагахь санна шу куьйгаца дӀанисдан ницкъ ца кхачахь, маттаца дӀаолийла аша аьлла. Ткъа тахана хӀетте а боху, маттаца дӀааллал а вайгахь цхьа ийман хир дац те бохуш, сатуьйсуш ду вай. ХӀоккхула а дуьйгӀна бахьана далур дац те вайга бохуш ду вай, хӀунда аьлча Далла хьалха дуьйгӀна вай мел чӀогӀа бахьанаш дича, АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу, цунна хала дац и хӀумаш кхийда, цо хила ма-аьллина хуьлуш ду муьлхха хӀума. Делахь хӀара вайгара дуьйгӀна хӀара мукъана къобалдийр дац те аьлла, хьалагулдер ду вай, вай къоман юккъехь даима дика а, вон а тӀедеача, диканехь а, вонехь а лулар, кхулар, нах вовшах а кхетта, арабовлуш хилла Ӏадат а долуш, гӀиллакх а долуш, доьналла а долуш хьадаьхкина нах ду вай. Амма тахана жим-жима и вайн юкъера и цхьа кхерам тӀетесна массо а агӀор дуьйгӀна, вай цхьа уггар ца торгуш, гергара нахана тӀекхойкхуш, кхин деш, важа деш а и юкъара дӀадала герга дахана хӀума ду иза. Делахь, алхьамдулиллахӀ, иштта вежарий, йижарий хьан вовшах кхаьчна дац, аренна дӀахӀиттича, хаххолий дуьйгӀна, дагана синтем хуьлу, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца Ӏелам наха олу-кх дуьйгӀна, хӀокху уммата юкъахь Авси, Хазражи даим латтор бу АллахӀа. ХӀунда аьлча Авси, Хазража ши тайпа хир бу уьш, ма хаъара, ансарех бу уьш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хало тӀееачи, и уггар воьхна, дан хӀума доцуш висинчу меттехь иштта и тӀе а лаьцна, и пачхьалкхе, и ислам хӀара дин а дагош гӀо динарш бу уьш. Цундела иштта дуьйгӀна, и Авси, Хазраж санна, вай къоман юкъахь цхьа а шеко яц, нах хир бу даима диканиг де олуш, вониг ма де олуш. ТӀаккха вай бохург дуьйгӀна, бехк боцуш болу нахана тӀе куьйгаш ма кхийдаде боху вай, ма кхийдадахьара, дехар до-кх вай даже, дуй, дехар до-кх вай зударшна тӀе, берашна тӀе дуьйгӀна, зударш тӀе, бераш тӀе куьйгаш ма кхийттахьара бахкича нахана, Ӏадбитахьара дуьйхьна, лелош долу хӀума шен мостагӀалла долчунца а лелош. ТӀаккха гергара нах, зударш тӀе куьйгаш ма кхийттахьара, даже, масалан, вай цӀахь даима олуш хӀума дара, тӀарикъатехь болу наха а даже олуш хӀума дара иза дуьйхьна, вайга хьаьжча аьлла, тӀом тӀебагӀахь дуьйхьна, тӀом ма бе шайга, жӀар ол алахь, жӀар ол, зударш тӀе куьйгаш кховдаллалц бохуш, шаьш олуш хӀума ду-кх церан иза дуьйхьна. ТӀаккха тахана и керста наха а боцуш, шаьш шен къомах наха шен зударш тӀе куьйгаш кхийдар, иза вообще Аллахьан гергахь чӀогӀа инзаре хӀума ду-кх иза. Цундела ара арадовлар вара, протест цунна ю-кх вай. Ма дахьара боху вай, дехар до вай. ТӀаккха Дала мукъалахь, шадолу хӀума Делан карахь ду, вай сатесна ду, цундела вай лелочунах бахьана хилар Дала дӀанисдара. Аллахьа тӀаьхье беркате йойла. Дала шуна массарна а кхана къематдийнахь мизан дерзан тӀехь диканиг дуьллийла аша кхуза мел баьккхина болу ког а, некъ а, аша мел дайина долу рицкъ а, Дала мукъалахь, Делан новкъа тӀехь ду-кх цхьа а шеко йоцуш, вай нийяташ цӀена хилчахьана. Аллахьа тӀаьхье беркате йойла, Аллахьа хӀаллакьхьа мел бохку болу бусалба нах паргӀат бохийла, Аллахь Дала хӀара вай дина долу бахьанаш кӀезиг делахь а дуьйхьна, делахь а къобалдина дӀаоьцийла вайгара оцу бахьанехь. Аллахьа тӀаьхье беркате йойла. Так, вежарий, хӀинца вай ассамблея координаторо, цо вай кечйина резолюци цо хьайоьшур ю оьрсийн маттахь. Цул тӀаьхьа тхой шиъ цига сходу Совета Европы дӀагӀур долуш ду. Цигахь и дӀа а кховдеш, цаьрца диста а хуьлуш, тхо юха хьадогӀур ду, цул тӀаьхьа уже и кечйина резолюци французский маттахь, английский маттахь хьайоьшур ю оха, иншаллах. Просто шуьга оха кечйина резолюци дӀахаийта, шуьга оха цара дӀакховдеш дерг хӀун ду дӀахаийта, хӀара Аслане хьайоьшур ю. Дела реза хуьлда, Шамил. ТӀаккха хӀара хӀинца уже регламент иштта яц, тхан жима регламент юкъе а дойла, и дегӀан чу долу хан тӀекхаьчна, цундела хӀинца уьш тхан дӀаешар нисделла вай. Ца вай бистхуьлуш берш биста а хилийтина, цул тӀаьхьа шайга версиш цхьаьна дӀа а йоьшуш, хӀун дийр ду аьлла, дина барт бара, амма хан тӀекхачар терра хӀинца сиха дӀа а ешна, хӀара вай чулур ду, тӀаккха йистхуьлуш тӀаккха тӀеоьшур ю вай Дала мукъалахь. ХӀара дӀаешаре суна довзийта лаьара, хаийта лаьара, хӀара наха вовшах дага а бойла, иштта дика хир ю аьлла, дехьара-сехьара дегнаш болуш цу юкъа лаьцна долу хӀуманаш нахе хьан ду шуна хӀара. Церан сацамаш бу шуна, церан ойланаш ю шуна. Цундела тахана вай еш митинг, резолюци кӀел йогӀуш ю шуна. Дала мукъалахь. بسم الله الرحمن الرحيم. Мы, ниже подписавшиеся, выступая в качестве делегатов митинга, по согласованию с его участниками, выражая мнение чачанской диаспоры Европейского Союза, обращаемся с призывом ко всему цивилизованному миру, мировому сообществу обратить внимание на открытый терроризм, совершаемый представителями российской власти в Чечне. Мы настоятельно призываем вас встать на защиту основных прав человека и сделать всё возможное для освобождения невинных людей. В настоящий момент десятки людей, мужчин и женщин, удерживаются в неизвестном месте представителями российских правоохранительных органов Чечни. Эти люди взяты в заложники только из-за того, что они являются родственниками блогеров, правозащитников и общественных деятелей, проживающих за границей, критикующих политику российских властей, с целью давления на них и препятствия их деятельности. Правозащитники и журналисты опасаются, что эти люди подвергаются пыткам и разным видам насилия, давлению и унижениям, так как это было выявлено и прежде в сотнях подобных случаев задержаний и исчезновений. Всего, начиная с 20 декабря 2021 года, было задержано около 100 человек, среди которых были и несовершеннолетние дети, и пожилые инвалиды. Часть этих людей отпустили, забрав паспорта, но около 50 человек уже более трёх недель не возвращаются домой и не выходят на связь. Назначенные российской властью должностные лица и руководители Чеченской Республики открыто объявили кровную месть критикам, блогерам и общественным деятелям, а также заявили, что их родственники также будут отвечать за действия членов своей семьи, что абсолютно противоречит местному законодательству и нарушает принятые международные обязательства по конвенциям, которые гарантируют соблюдение прав человека. Мы всегда осуждали и осуждаем все оскорбительные и незаконные высказывания и действия, от кого бы они ни исходили. Но преследование родственников за чьи-то слова и дела является неприемлемым. Данный акт официальных государственных лиц квалифицируется террористическим и требует безотлагательного внимания и действия властей всех стран и международных организаций, провозглашающих свою борьбу за демократию и гуманность. Молчание, отсутствие какой-либо озабоченности и реакции в отношении такого открытого и жесткого государственного преступления является полным противоречием заявленных этими странами целей защиты демократии. Статья 1 Международной конвенции о борьбе с захватом заложников гласит: любое лицо, которое захватывает и удерживает другое лицо, угрожает убить, нанести повреждение или продолжать удерживать другое, совершает преступление. Статья 6 той же конвенции обязывает российские власти незамедлительно освободить заложников и привлечь к уголовной ответственности организаторов преступления. Соглашаясь с резолюцией данной конвенции, Россия признала, что захват заложников требует принятия международным сообществом решительных, жестких и согласованных мер с тем, чтобы в строгом соответствии с международными стандартами в области прав человека положить конец этой варварской практике. Россия не придерживается этих обещаний, и в данный момент представители российской власти открыто идут против данной конвенции и совершают грубейшие нарушения своих международных обязательств. Также нарушены Всеобщая декларация прав человека, а именно статьи 3, 4, 5, 9, 18, 19. Конвенция против пыток и других жестоких, бесчеловечных и унижающих достоинство видов обращения и наказания, а именно статьи 2 и 4. Международный пакт о гражданских и политических правах, а именно статьи 6, 7, 9. Европейская конвенция о защите прав человека и свобод, основных свобод, а именно статьи 2, 3, 5, 9, 10, 17. Конвенция о правах ребенка, а именно статьи 2, 6, 16, 19, 37, а также ряд законов Российской Федерации. Массовые сообщения о пытках в тюрьмах Российской Федерации от проекта гулагу.нет, ликвидация правозащитного центра «Мемориал», открытые угрозы, задержание и исчезновение людей в Чечне. Все это указывает на деградацию ситуации с правами человека, полное пренебрежение правами человека со стороны российских властей, и это требует немедленной, эффективной реакции со стороны международного сообщества. Также мы призываем все страны Европейского Союза в контексте этих грубейших нарушений прав человека прекратить депорты чеченских политических беженцев в Российскую Федерацию. Нарушение ЕСПЧ и юридической процедуры было депортировано большое количество чеченских беженцев, которые впоследствии исчезают и получают тюремные сроки и подвергаются пыткам. Молчание всего мира относительно открытого государственного террористического акта со стороны российских властей является косвенным содействием этому преступлению. Государствам-участникам, подписавшим данные конвенции, а также другим международным объединениям и союзам, следует незамедлительно предпринять необходимые меры по освобождению заложников всеми доступными средствами и возможностями. К данной резолюции предлагается неполный список похищенных с 20 декабря по сегодняшний день. Реальное количество похищенных намного больше. Заранее благодарим всех за ваше внимание к этому призыву и просим принять выражение нашего глубочайшего уважения. Дела реза хуьлда, Аслан. Оха ма-аллара, тхо цу тӀехь и резолюци дӀадала доьлхуш ду. ТӀаккха кхидӀа уже кхуза баьхкина болу вай лераме баккхий наха, тӀаккха баьхкина болу вай ассамблея декъашхой, массаьрга а дош лур ду-кх вай, иншаллахӀ. ТӀаккха шайх хьо вистхила. Юха вай أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, йижарий, нохчийн къам. Тахана вай вовшахкхетар бахьана, хӀора дийнахь вай гуш дерг, укх дӀадаханчу шарахь, укх тӀаьхьарчу шерашкахь, хӀора дийнахь гуш дерг, вай бакъонаш ларъеш йоцуш, таханлерчу дийнахь хӀора дийнахь нарушать еш гуш ду вайна. Кхузахь ду, цӀахь ду, тӀаккха тюрьмаш чохь ду. Тахана вай арадовлар бахьана хӀун ду? Тахана чубехкинарг. Вай йижарий, бераш, баккхий нах, тахана дӀахеца ара аьлла, дехар ду вай тахана еш дийнахь деш дерг. Тахана вай призывать беш бу, тахана ма е вай къоман юкъахь юкъ пропасть, кхин сов ма яккха вай. Тахана вай декъадала йиш йолуш ма дац вай цхьа къам ма дай. ТӀаккха кхарна Ӏуьйре эхь хир ду вайн, тӀаккха эхь хир ду шуна, валлахӀи, хир ду. Тахана вай бохуш дерг дӀахеца, нах дӀахеца ма бе, къизалла ма латтае вай къоман тӀехь. Кхузахь ма латтае, кхечанхьа ма латтае. Вай тахана стохка цхьа шо хьалха ду-кх иза. Америкехь цхьа Ӏаьржа стаг вийна аьлла, хӀара дуьне сийсаза арабевлла бара уьш тахана. Тахана шу даьхкина Дела реза хила шуна, Дала дукха даха дойла шу, везан Дела, воккхун йижарий, вежарий. Тахана вай иштта гулдала дезаш ду вай къоме бохуш дерг ду вай тахана. Цхьаъ хили вай? ХӀунда ца хуьлуш ду вай цхьаъ? Бусалба дин вай цхьаъ хилча, нахчалла а вай цхьаъ хилча, Ӏадат, гӀиллакх, шадерг вай цхьаъ хилча, хӀунда ца хуьлу вай цхьаъ? ХӀунда хьуьй вайгахь оццул йоккха къизалла? Тахана вай хьадаккхар бахьанаш хууш ма ду вайн. Оццул вайн тӀехь лаьттина къизаллий тӀе тахана а вай сингаттам дӀа ца боккхуш, хьийзаш хилча, тхо даккхийначу вовшахкхетта, делахь, дист хилча хӀун дара теша? Оцу цӀахь бац теша баккхий нах, ала, дӀаала, схьаала тахана еш дина, цхьа жима метта дуьйла вай аьлла. Россия пачхьалкх демократическое государство ю аьлла дӀакхайкхина ма яй. Тахана хӀунда ца до теша цара соблюдать и закон? ХӀунда ду теша вайна тӀехь нарушать, хӀунда деш ду теша массара а иза? Кхузахь, цигахь, тюрьма чохь, массара меттахь. Вай тахана еш дина призывать деш ду. Дитахьара хӀара хӀума. Тахана 8 января дуьйна дӀа цхьа барт баа вай яй вай, цкъа дуьххьара кхузахь. ЦӀахь болчаьрца а тахана еш дийнахь цхьа юкъаметтиг, ас ца боху шуна тахана еш дийнахь, шайн политический агӀонаш хийца а ца боху ас тахана еш дийнахь. Ну, бакъдерг дийцича, бакъонаш ларъяй вай, да АллахӀ, елла ма ю вайна бакъо, елла ю вайна баха аьлла. Тахана хӀунда дойуш ду вай, тахана хӀунда дохуш ду вай сийсаз, вай зударий? Вай сий, виццалц вай варадешка дуьйна хьадеана ма ду вай, сий лардеш. Дукха нах хӀаллак ма хилла вай оцу сий лардан гӀерташ, оцу зударий сий лардан гӀерташ. Тахана дӀадолуш ма ду вай. Ма даккха и дӀа, ма дер ма дац, валлахӀи, дер дац. Нохчо дуьтур ма дац тахана еш дийнахь. Шен зудчун тӀекхайкхина, шен зударшна тӀекхийтина сий. Дита вай иза. ТӀаккха кхузахь долчара, тӀаккха тахана кхуза богӀур болуш дуккха а бара, амма тахана пандемия йолуш, тӀаккха цхьацца ши балха гӀуллакхашна, праздникаш долуш ца бахкар ца нес, дуккха а ду даьхкина, Дела реза хила шуна. Вай юха а боху шуна, тахана еш дийнахь, 8 января 2022 года барт бу аьлла дехар, дӀакхайкхадай вай де. Вай права защищать ю аьлла дӀакхайкхадай вай. Тахана резолюци тӀехь яздинарг тахана еш дийнахь мемориал хилойла, чубоьхкина хилойла, депорт еш хилойла, тахана вай цӀа дӀалоцуш хилойла, стаг, тахана цу праваш соблюдать яйти вай тахана еш дийнахь, ара а девлла. И ду вай дуьйцуш дерг. Вай цхьаьнгге а ца боху, тӀом бе а ца боху вай, я системаш хийца а ца боху вай, вай бохуш дерг. Вай бакъо нохчий, бакъо ларъяй вай. ХӀунда ца ларъеш шу, кхечу къомо ларъеш? Вайн тӀехь хӀунда яц теша и тахана? ХӀунда яц? Вай ларъеш йоцун дела. Вайчаьрца ларъеш йоцун дела. Дехар ду-кх массаьрга а тахана еш дийнахь, да, вовшийн барт баа вай лахара. Барт баа вай лахара. ТӀаккха Дела реза хуьлда шуна, массарна а везан Дела, воккхун Дела. Даьхкина чӀогӀа хаза ду, иштта вовшахкхетта, иштта дӀаболуш бу шуна барт де, иштта цхьа причина йолуш, цхьана хӀуманна тӀехь дӀадолуш ду шу. Дала везан Дела воккхун, вай дӀалаьцнарш, везан Дела воккхун, могуш-маьрша юхаберза бойла везан Дела воккхун Дела. Дала вай барт цхьаъ бойла, массо а къоман боху шуна ас тахана еш дийнахь. Дела реза хуьлда массарна а ладогӀарна. ТӀаккха хӀара вай дазийна долу кехат подкреплять деш, и кехат бакъалла де хьо, не цхьа шина сагага, а дийнна къомо, дийнна, хьо аренца бахаш бу вайнехан цӀарахьа, хӀара вай яздеш долу хӀума бакъалла де хьо вай, цхьа дог лозуш вай яздеш дуй аьлла дӀакхайкхийта, иштта вовшахкхетта ду вай кхузахь. Дела реза хуьлда ладогӀарна, тӀаккха и йийцаре правиш ларъярна, Дела реза хуьлда. Ас Аслан Муртазалиевна дош лало. Аслан, мисал хьо. Мухьаммад, Мухьаммад. Дела реза хуьлда, Шамил. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Массаьрга салам-маршалла ду, маттахой. Массарна а тахана хьадаьхкина Дела реза хуьлда, шен дуьхьа Дела, я АллахӀ, Дела. Вай ца лелаш, ца лелаш ца долу хӀара вайн къоман тӀедеана долу хӀума. Цундела цкъа дуьххьара ала лаьара суна хӀара митинг дӀакхайкхаяр, дӀайолаялар, хӀара хӀун ду хьуна аьлча, хӀара тхан цӀарах яц, хӀара митинг къоман цӀарах ю, тхоьга, Бойшчара, безачара, ца бойшчара, амма вай къоман дог лазачара, хӀокху Европера цӀера дуьйна хьа телефон тухуш, къамел доуьйтуш, хабарш доуьйтуш, тайп-тайпана вай зӀене дуьйнаш а, вай бойшчаьрга хабарш хьатухуьйтуш а, цхьана агӀора цхьа реакци яхьара аша бохуш а, кхайкхамаш бина дукха хан яра и доладелча дуьйна дӀа. Вай коьрта Ӏалашо, вай цӀахь и нах хьалийсина хиларна, царна тӀе куьйгаш кхийдош хиларна бахьанехь бина кхайкхамаш бу уьш. Цундела тахана хӀара митинг дӀакхайкхор хӀун ду хьуна аьлча, хӀара къоман лаам бу. ХӀара тхоьгара хьа тхан цӀарах и митинг яхьара аша, тхо тӀекхочушехь а дац, я дистхила йиш йолуш дац, цхьацца тайп-тайпана бахьанашца кху дӀахӀитта йиш йолуш дац тхо. Ларбалар ду цигахь, хьан тӀебахка йиш ца хилар ду, генахь хилар ду, балхахь, некъахь хилар ду. ТӀаккха и вай цӀера нах дӀабигначул тӀаьхьа хӀара сразу я хӀунда ца йира аьлла, иштта хаттарш хилар вайга. ТӀаккха наха вовшах дага а буьйлуш, и праздничный денош долу дела, хӀара компетентный органаш, государственный, международный органаш болх беш ца хилча, цунах эффективный хир йоцу дела, жимма хьеялар тхан. Амма хӀинца вай хуьлучу мел хила аьтто мел бо хьаьжна, сиххе дӀакхайкха а йина, вовшах тохар нисделла. Кхин хьалхе кечам бан, дӀахаам бан, дӀакхайкха аьтто тхан ца хилар, цундела къинтӀера довлар доьху соьга. Цундела тахана митинга вай къоман цӀарах тхоьгара дӀа ду хӀара, тахана мел олуш дерг а тхоьгара долуш дӀакхайкхаделаш аьлла, иштта ду шуна. Цундела тахана дуьйцур дерг а, эр дерг а, оцу плакаташ тӀехь, резолюци тӀехь дерг а, мел дерг а нехан цӀарах ду шуна, тхан цӀарах дац шуна, цара дӀадовзийта, дӀакхайкхаде аьлла хӀуманаш ду шуна. Кхузахь мел эр дерг. Оцу регламентан согласовать мел динарг а къоман цӀарах ду шуна, Дала мукъалахь. Ас ма-аллара, тахана вай гулдалара коьрта Ӏалашо, и бахьана вай цӀера нах дӀабигна хилар ду. Цундела вовшах а кхетта, и зулам вайна юкъа ма далийтахьара аша, и юкъатоха бахьанаш леладахьара аша аьлла. И коьрта Ӏалашо ю вай. Цундела вай боху, цкъа дуьххьала и вай цӀера нах сийсаз ма бахахьара аша, уьш дӀахецахьара аша. И сийсазло вайна юкъа ма йиллахьара аша, и дов ма хилийтахьара аша. Иза тахана дов ца хилийта, вай массеран а керахь ду, шаьш дӀаолчо дӀааьлла, гӀуллакх дечо гӀуллакх деш, тахана хьавеана дӀахӀуттучо дӀахӀоьттина. Уьш вайна юкъа дуьсси, и довнаш вайга нислур долуш хӀуманаш дац уьш. Шерашкахь, заманашкахь дахделла гена дӀагӀур долуш ду уьш, хьал тӀекхочуш чкъор дуй, вай керла поколени юй, и царна дуьссур долуш ду и довнаш. И довнаш леладан хала хир ду, вайга дӀалеладалур долуш дац уьш. Валлахи, и хӀоранна неӀарга оьхуш, хӀоранна неӀарга кхочур долуш довнаш ма ду шуна, хӀунда аьлча вай Ӏадаташкахь, вай динехь а, вай мел дахарехь, мел долчу хӀуманашкахь а вайна гина ду уьш, и дов зуламхочун хьойзан неӀарга доьду. А зуламхоша милла а валахь а, и вайх ву. Вай дехьа-сехьа гергарло доцуш дац вайна юкъе. Везарг, вовзарг, захалш дуккха а хӀуманаш ду, цундела и хӀоранна неӀарга кхачар бахьана и ду шуна. Цундела хӀара тахана вайна юкъа дуьсси, хӀара нохчашна дуьссур долуш ду шуна, хӀара доккха хӀума хилар сов хӀун ду, хӀара зулам уже хилла даьлла ду, амма хӀара кхин а чӀагӀдахь, и юха дерзор доцучу кепара дерза кхерам бу хӀара. Цундела вай массаьрга а дӀабоху, и гӀуллакх вайна юкъера ма далийта, и зулам ма хилийта, и даржа ма де, и тахана хилла даьлларг а кхин чӀагӀ а ма де. Тахана кхуза хьабаьхкина нах а, вай зӀене буьйлучу нах а, цара изза боху, хӀара хӀинца уже кхачам бу, хӀара ла ницкъ бац, хӀара сацаде боху. Собар кхачаделла, лардаларш кхачаделла. Амма хӀара цхьана агӀора эрча далахь, нах шайн гӀуллакх тӀедерза арабовр бу. Цундела тахана вайна хьагуьйцуш берш кӀезиг балахь а, амма хӀара ойланаш йолуш, хӀара санна дӀаала лууш нах дукха бу шуна. Кху Европехь а бу, вай цӀера берш а бу. Цундела массаьрга а дехар ду вай, оцу гӀуллакхана са а гатдай арадовла, хӀара хӀоранна неӀарга кхочур долуш ду шуна. Дала мукъалахь, вай хӀара зулам юха а тоьхна, вайна юкъера и зуламаш дӀадохур ду. Вай политика йицахь а, вай разный взглядаш хир ю, вай довнаш хилахь, разный взглядаш хир ю, вай дин дийцахь а, разный взглядаш ю цу хӀуманна, амма сийсазло юкъа ялахь а, и сийсазло юхатоха езаш, массаьрга цхьаьна дӀа а хӀиттина, юхатоха езаш ю иза. Сийсазло вайна юкъа дӀаяха йиш йолуш яц. Цундела тахана шаверг аравала, массарна а бала хила. ХӀара сай кхечунний дац шуна, массеран а хьовзам бу шуна, сийсазло. Хьанна а тӀеэцна елахь, массарна дӀакхочуш ю шуна, ша нохчо ву бохучарна. Цундела шаверг тахана ара а валий, дӀахӀотта кху гӀуллакхах. ТӀаккха и доцург а вай тахана Оьрсийн махкахьа, тӀом баьлча заманчу дуьйна дахьа, фабриковать еш гӀуллакхаш, тюремный еха срокаш йоьцуш чу буьхкина дукха нах бу вай. Царна тахана тӀехь латтош къиза Ӏазап ду. Иза вай ма леладе боху, и пыткаш ма лелае боху вай, и вай нах ма хьийзабайта боху. Эцу чу буьхкинарша и гӀуллакх, и срок дӀаяла герга яхханчу хенахь, уьш цу чуьра ара а бойла, и харцо нахана юкъа дӀатайгӀийтаран дуьхьа, и нах цара байъан карош хуьлуш бу вай. Аравалар нисделларг, тут же цара тӀепаза войуш ву, юха а хан тухий чу вулуш ву, я вийна дӀавоккхуш ву цара. Тахана чохь бохьуш берш, хьийза а беш, пыткаш еш, цхьацца признанеш йойтуш цаьрга, уьш дӀакхайкха а еш, дукха нах бу вай, 20 000 сов саг ву вай, и тайпа гӀуллакхаш фабриковать йина тахана чохь бохьуш. Тахана вай кхуза лаьтташ долчу хенахь, уьш тахана и Ӏазап луш чохь бохьуш бу шуна. Цундела хӀоранна тӀехь ду, валлахӀи ду, хӀоранна тӀехь, и малде, ма леладе, и сацаде аьлла ала. Вай кхузахь паргӀата а дойла Ӏаш ду, вай цхьа жима тиларш дахана моьттуш ву со. Вай жима Ӏехаделла, оха заманах Ӏехаделла, оха паргӀатонах Ӏехаделла вай. Вай вежарий паргӀат бац шуна. Соответственно, вай дац шуна паргӀат хила йиш йолуш. Цундела тахана дӀа а хӀиттина, дӀаала дезаш ду. Юха и тайпа пыткаш хиларна, нарушение прав человека хилар бахьанехьа, и болх луьсташ лелош, цунна таллам беш организаци «Мемориал» бохуш. Иза дӀакъевлина шуна цаьрга и тайпа белхи ца дай. Цара дукха нохчий гӀуллакхаш таллам беш, уьш нахана довзуьйтуш болх бина бу шуна. Цундела тахана гӀазкхаша иза опасно для государства аьлла, цӀе а кхоьллина царна, иза дӀакъевлина шуна. И тайпа цӀераш кхухкуш, бойуш нах, и правозащитникаш бойуш, и тахана и шайн харцо гучу ца ялийта цара, и шадерг сацо дагахь лелош хӀуманаш ду шуна уьш. И тайпа хӀуманаш гуш хилча, и сацо дезаш хьал вайгахь ду, вай дӀаала дезаш ду, уггар кӀезга со Ӏад Ӏийр ма вац, Дала мукъалахь, ас сайга далуш дерг дийр ма ду аьлла, ойла кхоллаелла везаш ву. Ойла кхоллаеллачул тӀаьхьа шега далуш дерг дан хьажа везаш ву. ТӀаккха цу юкъа догӀуш ду кху аренца вай хьадаьхкинчу дуьйна дахьа, цхьацца харцонах, цхьацца хьовзамаха, цхьацца Ӏазапах бойту хьабаьхкина наха тахана кехаташ делларша, кхузахь хьалакхиънарша тахана кехаташ хьа а догӀуш, 15 шо даьккхинарша кехаташ хьа а догӀуша, формулировкаш еш, опасно для государства бохуша, кхузара депортировать беш бу. Азуль законо защищать еш ду вай, амма и формулировка кхоьллинчул тӀаьхьа Азуль законо цунна дан хӀума доцу дела, именно и формулировкаш еш, царна депортировать беш бу. ТӀаьххьара заманчохь цара практиковать еш ду, в течение суток нах арабаьхна, цӀа бахийтина, цӀера бен кхуза юха яйна ца болуш меттигаш карийна, гина меттигаш дукха ю вай. Дуккха а бу вайна юкъахь уьш. ТӀаккха дӀабигнарша чубуьхкина меттиг ю, тӀепаза байна меттигаш ю. ТӀаккха иза а тахана дӀакхайкхадан, мостагӀийна нахана довзийта и вайна тӀехь ду, уьш вайн нах бу, кхана ма вай чуьра-чуьра цхьаммо оцу интернет чохь шен хьекъал ца хилар терра цхьа харц дош аьллачул тӀаьхьа цара и формулировкина араваьлла, араваьккхина каравойтур ву вай. Вай чуьра берш хир бу шуна уьш. Вай хила тарло шуна уьш. Тахана вай мел паргӀатдойла кхуза Ӏаш далахьа, кехаташ ду, гражданство ю, болх а, некъ бу баьлча, цунах Ӏеха ма лолаш. Вай кхерамехь ду шуна, хӀунда аьлча вай тӀедеш болх бу, хӀара нохчий сийсаз бахий, нохчий хӀаллакбан еш бу. Цара вай на генетическом уровне вай хийца амалш лелош бу уьш. Вай кхузара дуьйна куьйгаш хьакхийдош бу уьш, вай кхузахь кагдан гӀерташ, вай кхузахь гена дойтуш, недоступно болу дела, вай цӀа а дерзина, цӀахь кагбан гӀерташ лелош бу уьш цара и болх. Цундела ларло шаьш лелачохь, шаьш ларделлачохь, шайн юххера берш ларбе, и харцо ма лелайта вайна тӀехь. Аша ара а долуш дӀа ца алахьа, и харцо шу чу кхочур йолуш ю шуна. ЮьстагӀ долчу Ӏийча, массарна неӀарга кхочур долуш ду шуна уьш. Ӏеха ма лолаш цунна. Цундела хьа а довлий тахана, вай массарна юххе дӀахӀитта, дӀа ца хӀиттахь, шуна лаьттар ду шуна. ТӀаккха билгал ала лаьара суна, интернет чохьа дукха къийсамаш бу, хӀара сомнение юй, хӀара сан кхетам буй бохуша, цхьа маьӀна доцуш, цхьа бух боцуш хӀуманаш а дуьйцуш, вовшах васнаш а еш, вовшах сийсазло а еш хӀуманаш а дуьйцуш. Ма дийций хӀуманаш интернет чохь, кхузахь ду шуна шадерг, хьа а довлий, кхуза дӀа а хӀиттий, дӀаала шаьш олуш дерг. Интернет чохь дийцинарг интернет чохь дуьсуш ду шуна. И цхьанне хезар долуш дац шуна, терго йийр йолуш дац, тидаме лоцур долуш дац. Кхузахь вай Ӏаш долчу махкашкахьа, оха Европехь, тайп-тайпана законаш ду. Соответственно, вай я оцу законаш тӀе тойжина аьттонаш бу. Кехат чу делла, кехат яздина, кхуза хьахӀиттина дош аьлла, харцо лелайойтур яц, протест йийр ю оха аьлла. Аша и аьллачул тӀаьхьа цунах мел хилла эффект хир ю шуна. Амма вай цхьаьна дӀахӀиттахь, Дала мукъ лахь, кхунах вайн беркат хилла, толам хир бу. Амма беркат хир дац шуна вай барт бацахь. Барт боцахь беркат ца хуьлу, беркат доцучохь толам ца хуьлу, я АллахӀ. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай, Дала вовшах дешар, дашар, дезар лойла вай, Дала вовшах барт Ӏеха ма бойла вай. Вай Дала мукъалахь цхьаъ ду шуна, вай къамелаш тӀехь Ӏеха ма дайталаш вай, я АллахӀ. Вай юкъа лелаш берш, вай мотт буьйцуш бу шуна, вайл дика вайн дин дойуш бу шуна, вайл дика вайн истори йойуш бу шуна. Царах Ӏехадала атта ду, амма церан Ӏалашо вай Ӏехадар, вай барт Ӏехабар ду шуна. И барт Ӏехабалар бахьанехь тахана кху аренца ду шуна вай. Вай махках а кхузахь Ӏаш ду шуна, хӀокху вай аренца махкашкахьа хӀара вай доьзалхо хьалакхиош ду шуна вай. Вай я вай ма хуьйла, цхьаьнакхета дезаш меттигаш некъаш лаха дезаш бу вай. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай, я АллахӀ, Дала барт цхьаъ бойла вай.